watinda ta musiaisi mwendo endi nina ukethia na uthocha ndini wa kilungu cha Usili lilikana musiaisi mwendo ndini wa kilungu kini wala tukwete yae kibathukanyo cha aki na uthasio wakwe ta mwene ndi methani wa mundi indi twithwa twina na nisia maundu kibathukanyo na indi nina wikwacho kana ni weka landi na indi ni weyumbanisia ndini wa kilungu cha Usili twina mweni ta kawaida ulokwitha tutabia esita yake na itutabia indi we methani wa mundi enda twithe twina na nisia yulu wa chao ni kwithiwa ni wakili na indi baya mebaya kotini nimona Makoani maingi Makonetye Itheka kana miunda ende mundu charity nina uthota. Asante. Kwa masitwa nitawa charity mudhoni moli kana mudhoni wa katu kuni wakili koti munene wa Kenya na ndukuma obisi wa BM Ngata in Company Advocates na ni wani mudhoche muno kwithwa ba monde. Okay. Na ende telikionera yani. Yule mweku ya kotini nitwisi ni mukwata Makoani maingi Makonetye miunda kana makakonia Itheka nikenda museisa mwendo amane Makoani nikenda ndakese kwiyithi landini wa mutegosu wa Makonmen kana ndo ingi alama tuta ya Itheka ubathukanu na miyo kwa tubema some of kana mathina amwe Makoani amwe la mukwata mweku ya kotini Makonetye miunda Asante. Makoani maingi alametha metetwe kotini Makonetye miunda ni kuhusu ownership kana uene wa Kitheka kwitha wiyita mwene nimo methe wa Makonetye makoti maitu withia mundu ni woka asia we anathowete Kitheka ki lakini ndaitwa mwene ni wethite mudho cia usu kana mundu la wa mute ni wa mwebie lakini imbesa ni wa mwebie lakini ona kubikia umundi Kitheka chuki yaisa githa kichake ona aibite kana title isu yaisa githa yandikite sitwani yake asu ni mo Makoani maingi alati thea wa mo maitheka na kitumi ni kana andu aingi mayati ya mitalatala ila ya ilite kana ila ikiitwe miauni ya uthocia wa Itheka akwa kuthoa Kitheka ti kuthoa kana okwiba mbesa kuthoa Kitheka ni kutransfer ona hii title yuke sitwani yaku na be mitalatala ila ya ilite either yatiawa ni andu ikenda Kitheka chona wa ikotini ona wathia sa mundu ni walilo nenga Kitheka ki kana kutransfer ni be ikosa wendwe makosani be mitalatala isu na Itheka mbingi nisithia wa sinengetwe user nukwithia Kitheka ni agricultural kana kina agricultural purpose kana kinenge nitwe mainly nundu wa uimi kana maybe yo kuithia indo kana kuithia indo na be ingi sithwa sinenganitwe situike town sita commercial plots kana commercial property ona ingi sithwa sinenganitwe sithe cia kumine kana kwita wata kumya sino madini kundi kwinza ta gold kana ta cement we isusi dasi badukanitu mabia malato ene na we ingi sida sinenganito sia residential sia kutoa edhani kutoa ndwa inge kana kutoa isuita wa densely populated kana less densely whether atiandwa ingi namba nene ya andu yes kana andwa nina Itheka ni sida si badukanitu kwa Itheka mbingi due to the ownership neither yetete pingamizi kana yetete ngusanisio niso twitha si makesi maingela moka kotini ukethia na utwa kotini nundu ni na unengie Kitheka kana ni na uteye Kitheka indi ndwane ngata title deed na indi buna bono babethia ila ngusanisio cia yu nendo ndungi ithe imbesa isi akwa no yosa Kitheka chako na indi twibe uni wa tutabi undu wa Itheka sithia be agricultural na be ingi commercial ukethia indi kethani ngwenda kuwanduka na ketha be mundu kwenda Kitheka kicha kwa naketwa kana nikinenganite kana ni chosa cha uimi kana kuithia indo yuko atwelea nje baba agricultural agricultural ni category imwe ya undu sithwa si bathukanitwe tundu be kindu kitawa physical planning ti siana ni ona maps kana atlas ukona Kenya undu isoletwe ukona undu babekitwe ta nzia baba keki wa town
baba keki wa agriculture sukulu veundu isu ita planning physical planning imbaka Itheka sio ndesi ya Kenya ve Itheka si agricultural mono ta isi ku takoma saa 10 sieni kundeni tiko town na ve isu si ya town. Okay, the Usili kali umundene yesi banana banake Itheka kieni cha uimi na keke bana na keke keto kita uimi ni cha town kada ni cha maybe kutoa ya sala. Okay. Ota undungu kwea makesi maingi ala metha metetwe kotini tasuma twase example ya agricultural mundu ni woka tundu agricultural land watetwe bandu na ni woka kotini asia title ino ya isaidha yakwa ya isaidha ya bindu waisitwa kuma kola mundu nandeye wathiu nitusiasia ila mundu ni waatiye mitalatala tundu ta agricultural withowa Itheka agricultural kana cha uimi no lasma be consent kana losa na consent no losa uno with the way wandikitwe kathanguni kabwa balua kana form lasma kitheke in writing na ulosa uno uma kwa serikali through kindu kitawa land control board nisi ando ingini maiwa ni wathi boardini kwa board ni umela boardini uyendo otakitheka no lasma umelebu kwa boardini no board ino either siwa kana governiwa ni kindu kitawa land control act land control board act niyo either kana ni omwe yao wa board ino na betha basa kuitwe ando atha metha magazeti yetu ya serikali na andu asu metha masaku yetu metha maumite kisio ki wendo thowa ni betha basaku yetu atumia kana andu ala metha mekalile body su na nithwa sana chairman na chairman usu there were a county commissioner sana deputy county commissioner kana assistant county commissioner na to charity you and mabalukila okay there nundu ni twese body su kisio ni kila kedhani kiki chama sako pe andu masako yetu ni serikali makero ethanga ni yake etha yenda kuwa Itheka kicha wimi kiukita acha ukitumia kwa kuwema kana kwa kwithindo ende wale tukona mundu fulani na fulani na nundu maybe mundu kwetu assistant chief kana twase ona netha no alandu manyumba 10 nengitimo mesi kwenu ne sandu keso takitheka kiteche witha nyendi kwenda ku approach mundu ya maybe nundu ni twabitanie bandu na ndiye sakona toyika lande tenene Itheka na ende nundu mundu ni wakosania usima usundi somweta na ende ayeto loko mfeva loko asetuke Itheka kichangania kana yuko kicha kula kukichokewa na mbona Itheka kini tuisecheche nyako kana checho mau atosiwe kwanza elete kwika so I push mundu imwe you etanganyane wewe isikindu kineza ti mundu nyumba 10 na ende nundu wangu sana sisi tuisa kuitha tubalukile Makoani macha masikali na tuina Makoani ticho kitu mingu kwa serikali nitha isa kwite andoa ona nyumba 10 asu metha ando asu metha na la mesi Mesi kwenu nesa Itheka ki chaiche yaku na ndo ati ya mitalatala ya succession ila taakasia ya kwa iwa oda ila taakasia te ute nange ni withia wa esi ku mundu wa thivu bodini ningi ndo tho agricultural land isu no kwasi haye mundu ndailita utakitheka ki tundu Itheka ki mbeni cha yake teacher yake ku ni either necessary kuumilela mbewa body no na consent kanenganwa ni body no yukathangu kuka kwitikilana kana mundu no atikitheka ki na again body no wasisia meao yake ni dawa isisia agricultural land no ndikeseo subdividiwa wene matukwa ndikaanwe muno uisethia ni atuika plot mbingi mundu ni weki ya plot ya 50 by 100 lakini plot mbingi withia ni ya lose kana ni ya sia the purpose ya agricultural purpose tundu Itheka ino si agricultural land sitha si kitu nikenda ndu maime tikeseza tena leu Kenya ta ni Itheka si atuika 50 by 100 andu matuye Itheka si onde si ovanda leu ni si adela ku again you land control board no ni siasia etha mundu no kutaka Itheka ki
ni waanite muno kitheka ukethia i nicheko twika agricultural nichatwika you residential kana bandu kutoa na yo serikali na kuona kutwika kitheka kini chakwa na ni notha so ukinenga kitilatilanga yo serikali etha isia ichi chau ile kunenga kana ikulea ndikiaania okio chakwa itha isia ite kindu tukita public interest isia ite you wa na kitheka ki andu makaumia bali tundu we twasi ni watho wa plot isu na utanambito ki subdivide kuchania ni wavanda mbemba mbingi kana mboso ni waketha ukatea maybe school wiva uva kuve makunia na itho ni wakwato kindo withe ni siasa the public interest iwe woka watilania niwe ko vanda mbemba school ila watea mbemba ikaumia mbemba isi unialika ya serikali chakula nayo ni serikali yo yetikile owiyo na bandu tono banda wisi ukalikota kitheka chaku ni lea either ni agricultural land na nwendo mitau no lazima wa approach serikali through maobisi metawa physical planning and land use be maobisi metawa physical land use and planning ni mo na momedha na moya wake witawa physical land use and planning act ila wenda au kamea kitheka kicha kwa ni agricultural kana ukasisia ni usi ando ingi maithe wa mesi ukethia mundu ni wa akie in an agricultural land na aka estates na sio komboa tundu the sole purpose ya kitheka chucha agricultural tikwa ona etha chaku kwa nienda either serikali ni wenda maobisi ni asu maka kuya kitheka kini agricultural kwa etha nwendo kisenzia ni the isisia according to its physical undu either ivangite ikasia uno tumunenge lusa wa kutikitha kitheka kicha ki residential kana commercial makunenge lusa mamwandika nena kindu chukita wa change of user kikeka either agricultural lakini ndukavindwe utesi ni kulea serikali ni kulea okay naende musaisia ni kwata ni wende na utetheka sisi la wenda kutakitheka kana la wenda kuthoesya mundu indi akinduka syake kana atu akitumie maunduni makuyendesya kibiashara semba bandu aya masa kuweni serikali indi nikenda makune kindu chuo akietwa charity kindu kita wa search wasise kitheka kino kitonde kithoeka kana choi indi ndukeso komya syana wate kitheka wayo munda munene otona kunyo maybe mbemba kana mboso sya kutethya na indi twamba kosa uthumo munina tuisiokethya indi tutha tuikuelesya yu ekakitheka kita kuima kana kuithia indo beitheka ingi sita wasia kutaona na indi mundu charity no kwitho muno akitueleanja wela ula gukwenda kuwa kitheka kiupata ona wo violate kutukwate wa mitalatala je bandu kathivasa naende musaisia ni na uthocha nikenda tusonge nambe mundu charity titi na elesya musaisia kana nitwitho twimwelesya mitalatala ila ya kuthoa itheka itu sita si kuota ndise kana twisita sia kanzui kana ni sia serikali lakini yu ni utena ila si 10 sini miunda yu ni ila sia kuota andu ni mathoa miunda ona town akenda aka onduka ondu watu twelesya bombeni akenda aka onduka na bobe ila mitalatala ele atiwa tundu wa atia isi the town si the asietwa sana commercial plots kana commercial land kana for a commercial purpose na commercial purpose in that teacher with the unit ni cha kwetembesa maybe uwe kitheka kiu wena agenda ya wenda kwa kangoloba kana wenda kwa kanduka kana wenda kwa kakindu ba utaoni ni ucha kwetembesa kita wa municipality within a municipal ni sio ni Itheka isuyu we si butaonini na sio yendo thowa obe mitalatala ila ndu angi matethea wa mesi ni choki tumi andu angi menda kotini makasi nini vitembesa nini vieta si milioni 10 etho wekitheka ki lakini koti kaleana na kwika kwa ni wathoie na wanenganie lakini be mitalatala utatia kukitheka kiti chako no lazima usioke wambo
timiza uike mitalatala wate na tachungwele asabumbe cha municipality ve body la nayo onayo isiasa kana ve consent kana witikilano ulawa miunda ila iba town ila consent na mwa ya land control board consent watho wa ku town no lasma witho onengetwe consent ino ni mundu wita wa chief land registrar chief land registrar ethewa eva mobisini ma miunda niwe wenda kwake ukamwa vek munda ngwendo thoa na ayoka nake aikunenga witikila nosu wa kuthoa aikune lusa kathangu kauketa wa consent yuba town niko kanengana wa kibathukano na witho wa kuya musini ende la body akina nyumba 10 asu na munene wo ole no bo wa nyumba 10 ndakaise kuikuya nyumba 10 nini na ubekitheka kuya nyumba ti yikwani yikotini kwikawata ende yu ai mama na kilungu ne kicho Usili chief land registrar chief land registrar consent niyo yitho yende ende nikaba mundu wako kako akasanya ningwenda kwa kitheka ndabi ni ende ni atia mitalatala yiba okay tuyo uyu uko ne walusa yu wanengwa lusa na tikathangu kauni wanengwa consent ni wende ka wibe kindu kita stamp duty niwe wime akathangu yu kathangu kanu isime weno kathangu meona ndinane wakathangu ike kuona ne yu kathangu ka kethia kandi kitu cha kethia wa ke form ni form na ile no kathangu kamwe ni ka agreement ni ka consent ni kwitikilia yani ni kathangu ka ni ko kwitikilia ni ka kwitikilia ndakese kwa sanu nengi welusa bakine bibandu bandike no ketha na stamp na witikila no mpaka sai na wakasoma betha kandikitwe consent na bandi netha ni ka land control board ka agricultural land niketha kandikitwe land control board kakandikwa secretary akasaini na ula chairman akasign niketha kandikitwe consent baulo kana losa consent isu consent consent na kakange ni consent lakini ketha kekitwe stamp kana utumiti hata ilenge kuna muli wa chief land registrar ila no do about town ketha kathango kamwe ikau okay ni watu tabia omuli usutu weta muli katutabanje yo no muli usu kana niwo wetwa stamp duty kana ni muli uno no kila ni professional way ya kuonia hii kathango kani kawo tiko ni wikithio lakini ve kindu chuki tita stamp duty ningi wa mino nengwa consent over mitalatala ni langu mwe ve kindu kita stamp duty stamp duty ni tax ni tax ndise itawata tax itawa kuiba fine ni okandimwe onakwenda kumeta madhi na okay tumeto tax ni tax ino ya KRA sasa KRA ndo nimeelewa ni kindu kila tiba serikali wisi nikenandi function takena function esa isongeo nambe maendeleo ni lazima serikali ndengwe mbesa ichake kaisali tiwingi ko ni kila kindu kithe wana tax wana thio tho wa ikunia ya koti umia wa koti ita kodi ko wendo tho ona liu ona kalamuka kila kindu kena iki na tax kina kodi ko ona miunda no lazima withia kodi wendo te ya mundu kana wendo thoa ko ya miunda ila idwa yi imwe ya mitalatala idwa yi kodi ono wita wa stamp duty be miunda be kodi ile be stamp duty na be ingeta capital gain tax na be stamp duty katanenge kiba tukanyoyo ko stamp duty ni mundu aitho wakitheka ni iba stamp duty ni idwa yi calculated isu ni la ya kunenga koti ni kunenga serikali koti ni stamp duty na utaona na mwelesia miunda ila iko ya misi kana agricultural land ve percentage la ivewa ve 2% of the value ithita mawakili usi mawea maingi ni metha mema itu na niti dhati dhukuma imwe na
most of these offices ta physical planners asungu kwea na beange meta valuers land valuers ku value yake Itheka kiwendo ta no lazima yekawa nikenda value ino itumike kwiba ukoti ku either ni agricultural land wiba koti ya 2% of the value ya munda usu na either ni munda wiko town wiba 4% of the value wiba serikali koti ku isu ni moya mitalatala ila waiba ya kotini ukula wai ni webete koti nikenda wase munda uni waku ni webs mbesa wanenga mwene mbesa mwandikana madhangu sell agreement mwandika lakini ni mwebete koti. Okay. No seo uwawe toka lilikanya musia esi yue lawo kwenda kwiba stamp duty no na wake Itheka kama musi aile kwiba percentage ba uteno lo kwiba ukuta eko ya musi isuni yo ita stamp duty na isu ya kele ngukwea capital gain tax ino yuka kwa mundula wa kutea Itheka tambo soko baiti na kwalilikanya musia esi ndo ni nisiba aibe ando serious muno metha mayenda kwati ya mitala taleno na aundo mundu swi serious na kiolo kwenda kuna kebelenge ona ke serious ndo ni nisiba kama mundu akwe tuiba maybe percentage na maybe ende kuongelela yunenda with a specific kwa mutabia ilo kwenda kuwa Itheka kiuba hata onini percentage ne ya stamp duty na keula wiko ya musi aile kuiba chao sorry mundula weba town aile teiva 4% of the value value ni munda usu oyu ku market tuiko at the market rate munda usu witewata ila munda weba town witewa 5 million no wenda ikenda we ukwate the amount ya stamp duty weva 4% of 5 million isuni yo koti serikali yo sania wenda ba ya lands ukasesiwa makakuya 4% wa minuma kwa obisi wa value value andaku ya munda 5 million ukaiba ukwa lands akakuya 4% diwewe 4% of it asisi abala munda we ukaikoya ukaiba bengi wa serikali bala weba ukaiba akadhangu kuwa iba keta wa e-slip no lazima wa touch neither hii umwe wa mabalua mone asia mitala ino ni wati ni proof kana ni webete stamp duty na moko ya musima ile kuiba na moko ya musi ndo adiba ya mabisi ni ma lands ma mionda ni wataba ni 2% tondo munda wa kuweba weko ya musi uni wasioka ba yako o wengi usu niwe ba 2% no na wa mina iba no wasioka na kala kadhango kana ka e-slip kau ni wa prove ni wa tie mitala ino okay na ndi musi aisha mwendwa o ukuwa watabwa no sio kwa tia mitala the wawe ba musi lilikana ni 2% na waka ku town no sio ukamana ni 4% ndokesende kwithia mundu nake kwenda mbesa mbingi nikenda ndese lakini akuta mwene ndi wibinewa okay wendo kulo ngwendo kukulia ya niwa wake Itheka kiu na wena mabalua onde na maybe no sindu sia raisi ya nyini nisi yo na lo ne wa mayombwe wa numba ko ya Portland maboko mundusu ena sindu sonde ngindo no nisi uitwika no kwisa kwa kanumba ya 3 million ndo isa kwa Itheka kiu ocha woki wese kana paka umela ngusaniso ni wese ni wate ye mathangu onde na wesa kwambia kuma step 1 kwa kanumba na ende yo kayombo wa ondo sune woka kotini ona moya ate ya mitalatala na nenge tonyo mwetekilile bakwe nenge nini sine wate ye mathangu onywe mu involved na mwamonenga go ahead nomba isu ni siombo wa ekatwika wetu isu sia maboko ondo sindo ni mbingi siende yula wakaba uko tini ni wa moya si nyinyi mliniambia hii iko sawa yupo mwe sawa bekata nini sini challenge ekana mbo kutunga bai tina gokwelea sia stamp duty we imwenda ndana kwelesa isu ikuita wa capital gain tax andwa ingini mola wa yo muno lakini ino yebawa na mundula wa Itheka ki ndo Itheka weta mwene serikali bado nienda ombesa ila wata unenge kaisali kichake so leo ingido watho so ya both sides mudho sia na mudho atwile serikali kichake na either wa 15%
ya mbesa ila wathoa yunye ninye nawa Itheka ki nidenge silikali 15% niwe wathosia na thosia Itheka ki nililikane mbesa ni na kwata nidenge silikali 15% na ikwato 15 na kiola wathoa kethane ku town anenge silikali 5% anenge silikali 4 kana ula thoa 4 kana 2%. Aye ku town ti 5%. Ku town ti 4. Oh ni 4 sorry ni 4%. Na uko ya musi ni 2. Lakini chukuita capital gain ni kila wakwata kuuma kutani ku tenange ya 5%, lakini yuni ni kuma mwako ni ambatangie wewe nenga serikali 15% ya kila wata nikela with mitalatala ni no yende kwatiwa nateko ile umbelesia natia na utabia ando ni mabeni Itheka na ni mate mitalatala according to them ni mate mitalatala na ni noka kotini na ibinda yendi atia mitalatala twayo ne na mwatu twake bila noko sikata no nese no mukeso ku resolve kana ni tukabikyo bandu mwithe no mausungio yunye na nina inanduka ni yombo iwe ikuwa ibinda yana ya inyu kuisaulikila nondo nini na manetwa kwa tambesa na yunduka ni yombo kana Itheka kene ni natumia biashara na nitai pe ibinda ila koti to nonenga mundu ikamwe ito nenge ibinda ya nona na nikenda ya thela tuketha twino usungio Makoani ama Itheka ona you period ino ni maingi na kila ni na mana kana neso mana ni kana andu aingi maithe wa mesi mitalatala ino na hicho kitumi titha ati advice yandu etha notho wa Itheka ni lazima wone wakili ukuelewa sindu isi kawata ndukesa unyanyo akakwasio kadwa Itheka ukethia kitio mboiwe kuno lazima withe uyati ukamanda mundu wisi sindui aka guide nesa mubikia ukeso kwata title yaku title nzeo iku nini si ando ingi mena makulio maingi lakini ti wafuatilia nesa ni kwemo mana mitalatala no kwetie thina isi onde ukaiwa mayasia munda wo wai wa serikali lakini nitanengiwe lakini ithe maikwete kotini mwanengiwe hata ni ya convertiwe kuma public land to private land with maina evidence rigid kuonia munda ni wo lakini nibo chokitumitiba tike CSR ino tumanyise enenthi mitalatala ino nikenda tike saithi latakamba kana wandu angi Kenya jumla mathina ni tasu ende nundu wabata na nundu museo na ende musaisha mwendwa ndiwa ndienda kutila kilungu kila lakini nundu wa masa inenga charity unenge namba yaku nikenda utethio kwaku wende na kwatia maundu Makonetye Itheka ende mundu charity ndatekemwe nendo manenge namba yaku ki7 nikenda twini kilungu namba yako ni 0710 453245 again 0710 453245 ndukesa kubineka musaisha mwendwa thini wa kilungu kicha Usili ni thani utethio munene kwaku na indi ekatuminie kilungu ba umuthani wa umuthi ni kwendea utuko wa kwa ilana indi wakatatu ukite ni twethi wa indi twinena ni cia maundu maingi Makonetye o maundu ma Itheka utuko wa kwa ila